เจริญพรประธานและกรรมการของ BSC แล้วก็ตลอดจนญาติโยมทั้งหลายที่มีความสนใจในพรพุทธศาสนา I'd like to extend my greetings to the President of the Buddhist Society along with the committee and to all of you coming here due to your interest in Buddhism. ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเยี่ยมณสถานที่อย่างนี้ And today I have another opportunity now to come here and visit the Buddhist Society. เมื่อพวกเราทั้งหลายมีความสนใจในพรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า And when we have an interest in the dispensation that was taught by the Buddha, ในพระพุทธศาสนานั้นท่านสอนให้รู้จักถึงเรื่องชีวิตของคนเราที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ and in Buddhism we are taught to study our own life. เราทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วคนทุกคนมีความสำนึกภายในจิตใจของแต่ละบุคคลในการที่จะแสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น And for everybody, once having taken birth, then it is a natural awareness that we have, or that we wish to seek out happiness. แต่การแสวงหาความสุขของคนในโลกนี้นั้นก็แสวงหาความสุขในโลกแห่งรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายซึ่งพึงจะแสวงหาได้ And living in the world, people will go out seeking happiness through sensory contacts and through material objects in any way that they are able to derive happiness from these things. ยิ่งในโลกของเราในทุกๆวันนี้มีความพัฒนามีความเจริญทางด้านวัตถุกันโดยส่วนมาก In the world in this present day, there's been great advancement and development materially. แต่ว่าจิตใจคนเราทั้งหลายนั้นกลับไม่เจริญตามกลับมีความเสื่อมลง However, in the hearts or the minds of people, it's quite the opposite. Instead of developing, it seems that there's been a downfall, a regression in. เพราะคนเราทั้งหลายมีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล This is due to the fact that delusion or ignorance dominates the minds of human beings. ทำให้มีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส And so they will be happily seeking out happiness through sensory contacts and material objects, doing so all due to delusion. เมื่อมีความยินดีเมื่อมีความพอใจในการที่แสวงหาความสุขภายนอกแต่เพียงเดียวนั้นทุกคนก็ไม่สามารถที่พบความสุขที่แท้จริงได้ And when they're happy just to go about seeking out happiness in the world, then through sensory contacts, then they will never be able to go beyond suffering. They will never find the way to go beyond suffering. เพราะการแสวงหาลาภยศสรรเสริญก็มีความเสื่อมลาภยศสรรเสริญ Because when one seeks out wealth, then one can always lose one's wealth. When one seeks out status, then one can lose one's status. And with seeking out praise, one can always meet with criticism. ภายในจิตใจคนเหล่านั้นก็มีความทุกข์และความสุขสลับกันไป And in the hearts of people there will always be happiness and unhappiness going through the mind. แต่เมื่อคนเราทั้งหลายไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นความทุกข์ทางร่างกายไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจเราแล้ว And therefore when people do not have the mindfulness or the wisdom to see the suffering that arises due to having a body or the suffering that arises in their own mind, คนทั้งหลายก็จะไม่หาทางที่จะออกจากความทุกข์หรือไม่หาทางที่จะทำให้จิตใจของแต่ละคนนั้นได้พบความสุขที่แท้จริง They will therefore never think of finding the way which will take them beyond suffering or the way which leads to true happiness. เพราะคนทั้งหลายมีความยินดีมีความพอใจในความสุขเล็กๆน้อยๆซึ่งพึงจะแสวงหาได้ Because they're all happy and content just to seek out these smaller pleasures which can be derived from living in the world. ความสุขทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่จริงเป็นความสุขที่คนทั้งหลายสามารถที่ได้พบได้สัมผัสได้ And there is happiness in the world that can be found living in the world, but it's very small. It's a very trivial kind of happiness. แต่ความสุขทั้งหลายก็เป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์ภายในจิตใจเราเพียงชั่วคราวเท่านั้น And this happiness that they obtain
It merely serves to allay the suffering within their hearts, and it does so only temporarily. เมื่อทุกคนในโลกนี้หมดลมหายใจแล้วหัวใจหยุดทำงานร่างกายนี้ก็เผาเป็นเท่าทุลีหรือไม่ก็ฝังเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไปตามธรรมชาติ And then when people die, they stop breathing. Then their bodies will just be cremated or will be buried in the earth. สิ่งที่เรียกว่าเป็นของตนบ้านที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงหรือร่างกายเราก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ And all of the wealth and objects that they have accumulated in the world, and even their own body, all have to get left behind here in this world. They cannot take anything with them. แต่มีบุคคลเป็นจำนวนมากมีความหลงมีความเพลิดเพลินมีความยินดีมีความพอใจในภพในชาติแห่งการเกิด And there's a vast majority of people who, due to delusion, they're very happy and content just to keep taking rebirth in the world. ในเรื่องของพระพุทธศาสนาท่านถึงสอนให้มีสติให้มีปัญญาที่เห็นความทุกข์ทางร่างกายเห็นความทุกข์ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล And in the teaching of the Buddha, he teaches us to actually see the suffering which comes to being through having a physical body and the suffering which arises in the mind. ความจริงความทุกข์ภายในร่างกายของแต่ละคนนั้นก็มีอยู่แต่คนทั้งหลายไม่มีปัญญาที่เห็นความทุกข์ In truth, suffering does arise due to having a body, but for most people, they do not have the wisdom to actually see it as being suffering. ทุกข์แห่งความเกิดขึ้นมาก็มีความทุกข์ทุกข์แห่งความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีความทุกข์ทุกข์แห่งความชราก็มีความทุกข์เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ And the suffering which comes about through having a body is the pain and the suffering which comes through taking birth, through aging, through sickness, and ultimately as one dies. This will always be a source of suffering for oneself. แม้ความทุกข์ภายในจิตใจของแต่ละคนที่มีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจก็มีความทุกข์ And when there is greed, anger, and delusion dominating the minds of human beings, then this will always be creating suffering in their mind. เพราะเมื่อใจของบุคคลใดหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจเราก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป Because when beings attach to all their thoughts, moods, and emotions as being themselves or being their mind, then this will be an eternal source of suffering for them. ความหลงภายในจิตใจคนทั้งหลายย่อมมีความเห็นผิดมีความคิดว่าอารมณ์ใดใจก็อันนั้นใจอันใดอารมณ์ก็อันนั้น And due to delusion, people have wrong view, and they will perceive that their moods and emotions are the mind, or whatever the mind is, the emotion is the same. They're one and the same thing. เมื่อคนทั้งหลายขาดสติปัญญาที่จะควบคุมจิตใจของเรามีความโลภมีความโกรธมีความหลงครอบงำจิตใจของแต่ละคนแล้วก็ทำให้ใจของแต่ละคนนั้นมีความคิดในสิ่งที่ไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมอ And due to the power of delusion then and a lack of mindfulness and wisdom, people will not know the way to take control over their own mind, and as a consequence they will be thinking in bad and unwholesome ways, and as a result they will act and speak in unwholesome ways. การที่เรามีความคิดในสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา Having bad or unwholesome thoughts in one's mind is a source of suffering for oneself. การที่คนเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ภายในจิตใจของเรา And speaking in bad ways is a source of suffering too. หรือเรากระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสิ่งที่ผิดศีลธรรมก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ภายในจิตใจของเรา And performing of bad or immoral actions will also be a source of suffering. It will create suffering within one's heart. ถ้าภายในจิตใจคนเรานั้นปล่อยให้ความโลภครอบงำจิตใจของเราแล้วก็เกิดการแข่งแย่งชิงดีกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันไปตามอำนาจของกิเลส And if we allow delusion to dominate our minds and let them go along with the flow of the mental defilements, then people will always be going through life competing with each other, harming each other, or sometimes even killing each other, all due to the power of the defilements. ถ้าใจของเราปล่อยให้ความโกรธความไม่พอใจครอบงำจิตใจของเราก็ก่อให้เกิดการทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันหรือทำลายชีวิตกันได้ด้วยอำนาจของกิเลสซึ่งครอบงำจิตใจของเรา
And it's the same with the power of anger. If we allow this to dominate the mind, then once again people can go about harming each other and killing each other, all due to anger dominating the mind. ทำไมเราทั้งหลายไม่พิจารณาดูว่าใจนี้เป็นใจของเราแต่ทำไมภายในจิตใจเรานั้นจึงมีความฟุ้งซ่านจึงมีความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจเรา When we like to think that our mind is who we are or it's our own, then why is it that the mind can be very restless or have suffering within it? ถ้าใจนี้เป็นจิตใจเราเราก็ต้องสามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาจิตใจเราให้ได้ Because if the mind is one's own or is oneself, then we should be able to take control over the mind. ร่างกายคนเราก็เช่นเดียวกันเมื่อใจคนเราหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนเป็นเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นทำไมเราบังคับบัญชาให้หายป่วยไม่ได้เมื่อความชรามันเกิดขึ้นทำไมเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้กลับมาเป็นเด็กวัยรุ่นอีกได้เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายทำไมเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ทรงตัวอยู่หรือตั้งมั่นอยู่ได้ And it's the same with the body. We like to consider the body as being oneself. However, why is it then that we cannot take any command over the body as the body ages? Why is it that we cannot order the body to be young again? Or as the body experiences sickness, why is it that we cannot tell the body to be well or in good health? And as the body is about to die, why can't we tell it to remain living longer? ในเรื่องของพระพุทธศาสนาท่านจึงให้มาศึกษาเรื่องร่างกายเรามาศึกษาเรื่องอารมณ์ภายในจิตใจเรา Therefore, in Buddhism, the Buddha has us come and study our own body and mind. ถ้าบุคคลใดเห็นความทุกข์ทางร่างกายเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของบุคคลนั้น And for anybody who is able to see the suffering that arises due to the physical body and also arises within the mind, คนทั้งหลายก็จะหาทางออกจากความทุกข์หรือหาทางที่จะพ้นทุกข์ then they will think of looking for the way to go beyond suffering. แต่ถ้าคนทั้งหลายมีร่างกายและจิตใจแต่ไม่เห็นความทุกข์ทางร่างกายไม่เห็นความทุกข์ภายในจิตใจก็จะหลงเพลิดเพลินไปกับการแสวงหาความสุขในรูปเสียงรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอกแต่เพียงเดียว However, most people do not see the suffering that arises due to body and mind, and therefore they just go about seeking out happiness in the world through sensory contacts and material objects, all due to the fact that they do not perceive suffering or dukkha within their lives. เมื่อเรามีสติมีความฉลาดเห็นว่าเราไม่ปรารถนาความทุกข์ภายในจิตใจเรา And when one has the wisdom or the intelligence to actually see that one does not wish to experience unhappiness in one's heart, เราก็ควรใช้สติความฉลาดพิจารณาดูว่าการกระทำอันใดที่จะเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเราเราก็อย่ากระทำในสิ่งนั้น then one should use one's intelligence to actually see that any actions which are a source of suffering, not only for oneself but for members of one's family and society in general, then one should abstain from such actions. ถ้าเรามีสติมีความฉลาดเห็นว่าการกระทำอันใดจะก่อให้เกิดความสุขต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเราก็ให้กระทำในสิ่งนั้น And then when one can see with one's own wisdom what actions create happiness for oneself, and not only for oneself but for one's family and for society, then one should go about performing such deeds. เมื่อเรามีสติมีความฉลาดหรือมีปัญญาเกิดขึ้นเราก็จะรู้จักละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ And when wisdom arises within the mind, then one will wish to abstain from all bad or immoral actions, because one will know that this creates suffering within the mind. แล้วเราก็จะมีสติปัญญาเห็นว่าการบำเพ็ญบุญบารมีการสั่งสมคุณงามความดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความสุขทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า And one will naturally have the mindfulness and wisdom to see that the performing of good, wholesome deeds and the development of the spiritual perfections create happiness within one's mind, both in the present and in the future. เมื่อเรามีสติมีปัญญาเห็นเช่นนั้นเราก็จะรู้จักค้นคว้าหาทางที่จะดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ And when one's mindfulness and wisdom can see this, then one will naturally think of seeking out the path which transcends all suffering. แต่พวกเราทั้งหลายนับได้ว่า
เป็นบุคคลซึ่งมีโชคหรือมีบุญอันประเสริฐที่ได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์และยังได้พบคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า And all of you can consider yourself to be very, very lucky, or people who have accumulated great merit due to the fact that you're able to take a human birth and also meet with the teaching of the Buddha. เพราะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สืบต่อกันมา 2,600 กว่าปีนี้เป็นคำสั่งสอนที่ชี้ทางบอกทางแก่พุทธบริษัททั้งหลายให้รู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อออกจากความทุกข์เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน Because it is the teaching of the Buddha that has been passed down over 2,600 years. His teaching points out the way to all beings, how to go beyond all suffering. เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เราแสวงหาทรัพย์ภายนอกทางวัตถุธาตุทั้งหลายไม่ว่าเราจะมีทรัพย์เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่ดับความโลภดับความโกรธดับความหลงภายในจิตใจของเราได้ In going about living one's life, no matter how much wealth one is able to acquire in life, then it is not able to bring the greed, anger and delusion within one's mind to a cessation. แต่คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีคุณค่าอันประมาณค่าไม่ได้ However, the teaching of the Buddha, it is a teaching which is beyond all, it's invaluable. เพราะถ้าบุคคลใดน้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติบัติมาพัฒนาจิตใจของเราก็จะทำให้ใจของเรานั้นได้พบกับความสุขที่แท้จริง Because for anybody who takes up the teaching of the Buddha and puts it into practice, then they are able to practice in a way which will lead them to true happiness. คือทำความโลภทำความโกรธทำความหลงให้บรรเทาบางไปจนดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นไปจากจิตใจของเราใจเรานั้นก็จะได้พบความสุขที่แท้จริง That is, they will be practicing in a way which will be bringing greed, anger and delusion, gradually weakening these until finally they come to their complete cessation. And when this happens, then one meets with true happiness. คำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นท่านทรงสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้พากันหนึ่งละการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ The Buddha, he taught the Buddhist assembly to refrain from all that is evil, because this is a source of suffering. สองให้บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงไม่ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความสุข Secondly, he taught to develop goodness to the utmost of one's ability, because this is a source of happiness for oneself. สามให้พยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา Thirdly, he taught us to go about the process of cleansing and purifying one's heart through the practice of sila, samadhi and panya, moral virtue, concentration and wisdom. อาศัยศีลสมาธิปัญญานี้ซักฟอกจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น And we use sila, samadhi and panya to go about performing the task of cleansing the heart. เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเรานั้นในทุกๆวันเราทั้งหลายพึงพยายามทำหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั้นให้ดีที่สุด Therefore, in living our lives, each person should be going about their work duties and responsibilities as best as they can. พยายามทำหน้าที่ไปในครอบครัวของเรานั้นให้ดีที่สุด And whatever duties you have within your families, then do these to the best of your ability. และไม่ประมาทในชีวิตในการที่จะพยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป And also, one should not be heedless in how one lives one's life, in terms of one should always be finding time to go about developing one's mind. ถ้าเราพัฒนาความดีในภพภูมิของมนุษย์นั้นเราต้องมีสติมีปัญญาพิจารณาดูว่าความดีของคนเรานั้นคืออะไร If here in this human realm we wish to experience happiness, then one has to think, so what does one have to do so? What does it take to be a good human being? ถ้าคนทั้งหลายพากันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันจะเป็นคนดีได้หรือไม่ If we go about destroying our own bodies or harming other people, would such a person be considered good? ถ้าคนทั้งหลายพากันเบียดเบียนทำร้ายร่างกายกันแย่งทรัพย์สินสิ่งของกันหรือลักทรัพย์กันจะเป็นคนดีได้หรือไม่
And if people go about living their lives ruthlessly competing with other people, harming and killing one another, would they be considered good people or not? ถ้าคนทั้งหลายหลอกลวงข่มเหงจิตใจกันจะเป็นคนดีได้หรือไม่ And if people go about always deceiving one another, would they be considered good? ชายหลอกลวงหญิงหญิงหลอกลวงชายจะเป็นคนดีได้หรือไม่ If men go about being insincere or deceiving women, or women do the same to men, then are these considered to be good people? ถ้าคนทั้งหลายพูดโกหกหลอกลวงกันพูดแต่คำไม่จริงจะเป็นคนดีได้หรือไม่ And if people go about lying to one another, then are they considered to be good people or not? เมื่อคนทั้งหลายขาดสติปัญญามีความหลงครอบงำใจบางคนก็ทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยการดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง And when จะเป็นคนดีได้หรือไม่ people are lacking in intelligence, for many they go about destroying their own body through partaking in alcoholic drinks and intoxicating substances. And people that do such things, can this be considered good or not? ถ้าเรามีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นว่าการกระทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้ง5ประการนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็อย่ากระทำ And if one has the mindfulness and wisdom to actually see that the performing of any of these immoral deeds or the breaking of these 5 moral precepts is wrong, then one should think of not doing such actions. ถ้าเราไม่ร่างกายไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ร่างกายไปลักทรัพย์ไม่ร่างกายไปหลอกลวงข่มเหงจิตใจผู้อื่นไม่ร่างกายไปดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงร่างกายเราก็สงบ If one does not use one's body to go harming other living beings or taking objects which have not been given to oneself or performing any kind of sexual misconduct or partaking in intoxicating drink and substances, then by not doing these, one's bodily actions have been subdued and are peaceful. ถ้าเราไม่เอาวาจาไปพูดโกหกหลอกลวงกันวาจาก็สงบ And if one does not go about lying and being untruthful to other people, then one's speech is also being subdued and becomes peaceful and calm. ถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะมีปัญญาในการที่จะรักษาศีล5ให้เป็นปกติ If one sees the harm or the danger of breaking any of these 5 precepts, then one will see the benefit or the goodness of maintaining the 5 precepts. บุคคลใดรักษาศีล5ให้เป็นปกติบุคคลนั้นก็จะได้มนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์ And for anybody who is able to maintain these 5 moral precepts, then they can be considered that they have the properties of being a good human being. คือได้ร่างกายที่เป็นมนุษย์และได้จิตใจที่เป็นมนุษย์ And that is to say, not only do they have a human body, but they have a mind which is worthy of being considered human. ถ้าเรามีสติมีความฉลาดเห็นความทุกข์ซึ่งยังมีภายในจิตใจของเรานั้นเราก็ควรที่จะหาทางที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ภายในใจของเรา And when one has the mindfulness and wisdom to see the suffering which is still present within one's mind, then one should think of seeking out a way to actually bring this suffering or dukkha to its cessation. การที่จะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้นั้นเราทั้งหลายต้องพากันบำเพ็ญสมาธิบารมี And to have the mindfulness and wisdom that can actually be wise to thoughts, moods and emotions that arise within the mind, or be in time with the mental defilements as they arise, then to be able to do so, it's necessary that one has to strengthen one's mindfulness through the development of samadhi, concentration. เพราะคนทั่วไปนั้นถึงแม้ว่าทำความดีรักษาศีลแต่ภายในจิตใจของแต่ละบุคคลนั้นก็ยังมีความหลงมีความฟุ้งซ่านภายในจิตใจของแต่ละบุคคล Because even though one may be maintaining the 5 moral precepts within one's heart, there may still be suffering or mental agitation. บางครั้งเราเผลอสติหรือขาดสติใจของเรานั้นก็จะคิดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละคน And sometimes when we're lacking in mindfulness or we have a slip of mindfulness, then we will often go about thinking in bad or unwholesome ways. ถ้าเราไม่อยากให้กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจเราทั้งหลายก็พยายามพัฒนาจิตใจเรานั้นด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี
If one does not wish to have the mental defilements of greed, anger and delusion dominating their mind, then it's necessary that they go about the practice of developing concentration. การกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเราจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ใจของเรานั้นมีความสงบเกิดขึ้น Sustaining one's awareness upon a meditation object that is suited to one's temperament, when one can actually maintain this will cause the mind to become peaceful. เมื่อความสงบของใจเกิดขึ้นก็จะก่อให้เกิดกำลังสติปัญญาเกิดขึ้น And once the mind has become calm and peaceful, this will give rise to the faculties of mindfulness and wisdom. เราก็สามารถที่จะมีสติมีปัญญามาควบคุมดูแลรักษาจิตใจของเราได้ Consequently, one will have the mindfulness and wisdom to be able to take control of or to guard one's own mind. ถ้าเราไม่มีสติปัญญาซึ่งจะควบคุมจิตใจของเราแล้วกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็จะมาครอบงำจิตใจของเรา Because if one does not have mindfulness and wisdom present, then the mental defilements will be dominating the mind, always taking control over it. เมื่อเราบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลางบำเพ็ญปัญญาเป็นที่สุดแล้วเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญานี้ค้นคว้าหาทางที่จะละกิเลสหรือทำลายกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา When we have moral virtue as a foundation in our spiritual practice upon which we develop concentration, the practice of concentration ultimately gives rise to wisdom. And it is this mindfulness and wisdom that we use to go out to seek out the mental defilements that are within the mind and to eradicate them or to let them go from the mind. เราต้องมีปัญญาเห็นว่าความดิ้นรนแสวงหาความโลภซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจเราอันไม่มีที่สุดนั้นเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ One's mindfulness and wisdom has to see that that when the mind is overcome by greed, the struggle just to keep seeking out wealth in the world will always be a source of suffering for oneself. กิเลสคือความโลภซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจเราก็ตามแต่เราก็สามารถที่ควบคุมได้ด้วยการรักษาศีล And even though greed will still be arising within the mind, it can be contained to some extent through the keeping of the moral precepts. โลภยังไงเราก็ไม่เอาของบุคคลอื่น Because regardless of how strong the greed is, we would not take something which belonged to somebody else. แล้วก็ควบคุมด้วยกำลังของสมาธิอีกขั้นหนึ่งว่ามีความอดทนมีความอดกลั้นต่ออารมณ์ความโลภ And greed can be further controlled through the development of concentration. One will have the patience, the endurance and the self-control to actually be able to bear with this emotion when it arises. ควบคุมกิเลสคือความโลภด้วยสติปัญญาซึ่งใช้สติปัญญาในการที่จะแสวงหาวัตถุทรัพย์ทั้งหลายด้วยความอดทนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต And one will then just use one's intelligence and one's mindfulness just to go out seeking wealth in the world to the best of one's ability, but doing so honestly. และมีความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ One will have contentment with the things that they have. แค่นี้ก็ทำให้ความโลภกิเลสตัณหาพอบรรเทาเบาลงไปได้ Just this much causes greed to be weakened. แม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นภายในจิตใจเราก็ตามถ้าใจเราไม่เห็นว่าความโกรธเป็นความทุกข์ความโกรธก็จะเข้ามาครอบงำจิตใจเรา And even though anger and dissatisfaction arise within the mind, then it is when we do not see the suffering of this that anger is able to come in and dominate the mind. บางคนเก็บอารมณ์ความโกรธไว้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี For some people, they hold on to anger when it arises, keeping a hold of it for a day, for a week, for a month or a year. แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นความโกรธเป็นทุกข์เราก็สามารถควบคุมด้วยการรักษาศีลโกรธยังไงเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่น However, if one has the mindfulness and wisdom to actually see the suffering that comes about from having anger within the mind, then we are able to control this through the keeping of the moral precepts that no matter how angry one may be with somebody else, one would not go harming another person. เมื่อเราฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอเราก็สามารถที่จะใช้กำลังของสมาธินี้ควบคุมอารมณ์ค
ความโกรธความไม่พอใจซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจเราได้ And when one develops concentration, practices meditation, then with the power of concentration, one is able to further contain anger when it arises through having the patience to endure with these emotions when they arise. คือเราจะมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์มากขึ้น One will have the patience, have greater patience and self-control. ระหว่างที่เรามีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์มากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะมีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็ตามเราจะมีอุบายปัญญาที่จะเกิดขึ้นมาพิจารณาละความโกรธออกไปจากจิตใจของเรา And by having the patience and self-control to endure with this, then one will also be having the wisdom or the skillful means arising within one's mind to see what is necessary to actually let this emotion go from the mind. การจะแก้ไขอารมณ์ความโกรธนั้นในชีวิตประจำวันเราโดยปกติแล้วเราทั้งหลายควรฝึกหัดที่จะเจริญเมตตาอยู่ภายในจิตใจเราอยู่เสมอ In our daily lives, the way that we can go about correcting or remedying anger is through the development of metta or goodwill, friendliness, loving kindness. ให้มีเมตตาต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเรา Always to have this quality of metta towards oneself, one's friends, one's family, and all people. เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย And having this metta, this loving kindness towards all sentient beings. ถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นว่าความทุกข์นั้นทำไมเกิดขึ้นเมื่อเรามีโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนความทุกข์ก็เกิดขึ้นเมื่อความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ And with mindfulness and wisdom, one will see that as the body ages, this will be a source of suffering for oneself. We'll see that when we experience sickness, this creates suffering for the mind. And likewise, people will see that at the time of death, it creates suffering in the minds of people. เราก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ดีว่าเมื่อโรคภัยแค่เจ็บมันเกิดขึ้นร่างกายเราเนี่ยทำไมใจเราบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยไม่ได้ Therefore, one has to see that or reflect that when we experience sickness, then why is it that we cannot actually tell the body to be better? ถ้าเราใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ดีเราก็จะมีสติปัญญาเห็นว่าแสดงว่าร่างกายเนี้ยเมื่อใจบังคับบัญชาให้หายป่วยไม่ได้ก็แสดงว่าร่างกายเนี้ยไม่ใช่ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้เป็นคนละส่วนกัน And one's mindfulness and wisdom may actually come to the understanding when it sees that it cannot order the body to get better. It may realize that the body is not the mind and the mind is not the body. They are two separate entities. ใจซึ่งเคยหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเรามาตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยเราเคยบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้หรือไม่ And the mind then that is always attached to the body as being oneself, then it can actually see, are we able to command the body to be otherwise when it meets with sickness? เมื่อร่างกายเราผ่านวัยรุ่นวัยกลางคนมาสู่วัยชราเนี่ยเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้กลับมาเป็นเด็กวัยรุ่นอีกได้หรือไม่ And likewise, as the body grows older, as we move through life from childhood to teenage years to middle age and then on to old age, are we able to reverse this process, tell the body to go back to being young again? เมื่อใจเราหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเราเมื่อร่างกายของเรานั้นจะแตกสลายลงไปเนี่ยเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ตั้งมั่นอยู่ได้หรือไม่ And likewise, as the body is about to break apart, it's about to die, is the mind able to command the body to actually remain on, to live longer? ทำไมใจของทุกคนในโลกนี้จึงเป็นทุกข์กับร่างกายอันสมบูรณ์นี้ Why is it then that the minds of all beings experience suffering on account of this physical body? ร่างกายของคนเราไม่ว่าชายหรือว่าหญิงนั้นประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น The human body, regardless of whether male or female, is merely comprised of the elements of earth, water, air and fire that come together temporarily. มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปที่สุดของร่างกายนี้ก็ย่อมมีความแตกสลายลงไปตามธรรมชาติ And having taken birth, the body goes through a process of change until ultimately breaking apart.
แต่คนเราทั้งหลายมีความหลงครอบงำจิตใจของตัวเองจึงทำให้ภายในจิตใจมีความเห็นผิด However, for human beings, there is delusion within their minds, and so they are possessed of wrong view. คนทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกสำนึกภายในจิตใจของตัวเองว่าเราไม่อยากตาย And this is the wrong view that when having taken birth, we always have this feeling that we don't want to die. แต่เมื่อเรามีความคิดเช่นนั้นก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ภายในจิตใจของเรา However, by having such thoughts, this will create suffering for oneself. เพราะทุกคนไม่สามารถที่จะห้ามความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถที่จะห้ามความชราไม่สามารถที่จะห้ามมรณะภัยได้ Because in reality, there is nobody who is able to prevent sickness, aging, and death from happening. บุคคลซึ่งมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงของชีวิตว่าชีวิตของคนเรามีความเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความพัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดา And one must reflect that in truth, once having taken birth, then all beings must ultimately meet with separation from one another. จะทำให้เรามีสติมีปัญญาที่จะไม่ประมาทในชีวิต And when one reflects like this, then one will not be negligent or heedless in how one lives one's life. เราจะใส่ก้อนธาตุในร่างกายนี้ที่ได้จากบิดามารดานี้มาบำเพ็ญบุญมารักษาศีลมาทำสมาธิเจริญภาวนา And one will think of using one's body, which is comprised of the elements that one has received from one's parents, to use it well so as to go about developing one's mind, performing acts of goodness. เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น Doing so, living like this so as to cleanse and purify the mind. อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเราอันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งภายในจิตใจเรานั้นเคยหลงเคยคิดว่าอารมณ์อันใดใจข้อนั้นใจอันใดอารมณ์ข้อนั้น Within the mind there will always be these defilements of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction arising, and the mind has always been attaching to these as being oneself. เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีเป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลางบำเพ็ญปัญญาเป็นที่สุด When in our practice we base our spiritual practice upon a foundation of moral virtue upon which we then develop concentration so as to give rise to wisdom. เราจะมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน One will have the mindfulness, concentration and wisdom which is firmly established in the present moment. เราจะมีสติปัญญาซึ่งเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง And with mindfulness and wisdom, one will see that the mind and its contents or its thoughts, moods and emotions are separate entities. เราจะเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงอาการของใจเท่านั้น One will see that thoughts, moods and emotions are merely a condition or a state of mind. อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ใจของเรา And these contents of the mind, they are not the mind itself. อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา Because all thoughts and emotions, when they arise, they must naturally cease. ถ้าเราบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเราจะมีสติปัญญาที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา And through the practice of sila, samadhi and panya, one will have the wisdom to be wise to all the thoughts, moods and emotions and the mental defilements that arise within the mind. เราสามารถที่จะมีสติมีปัญญาที่เห็นอารมณ์เห็นกิเลสไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความโลภอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราก็ตาม And what mindfulness and wisdom will be able to readily perceive thoughts and emotions or mental defilements each and every moment when they arise within the mind. เมื่อเรามีสติมีปัญญาตามรักษาจิตของตนอยู่เสมอเมื่อเราเห็นกิเลสเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็หาอุบายปัญญาพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเรา And when one has mindfulness and wisdom guarding over and watching the mind, then each and every time that bad or unwholesome thoughts arise due to the influence of the mental defilements, then one will always seek out a way to remove them from the mind. ถ้ากำลังของสติปัญญาไม่สามารถที่จะละอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจเราได้ However, if one's mindfulness and wisdom is not able to
reflect in a way so as to let go of any greed, anger, or satisfaction and dissatisfaction that arises within one's mind. เราก็ตัดอารมณ์ตัดความคิดด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี Then it's necessary to cut out these thoughts and emotions through the practice of concentration. คือกำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธสัก3 นาที 5 นาทีจนกว่าความคิดที่ไม่ดีจะหายไป That is, one returns to one's meditation object, brings mindfulness to focus upon the meditation object, whether it be watching the breath or, for example, reciting the meditation word Buddho, and just return to the meditation object for as little as 3 to 5 minutes, and this should be enough to actually cut out these unwanted thoughts. เมื่อใจเราว่างจากความคิดที่ไม่ดีแล้วก็ให้พยายามตั้งสติควบคุมจิตใจเราให้ได้ And once the mind has been freed from bad or unwanted thoughts, then one should re-establish mindfulness and have it present, guarding over the mind. พยายามควบคุมจิตใจเรานั้นให้คิดแต่เรื่องที่ดีใจแล้วก็มีความสุขใจมีความสบายใจ And try to control the mind so that it only thinks in good, wholesome ways, and this will be a source of happiness for oneself. ควบคุมจิตใจให้คิดพิจารณาก่อนที่จะพูดในสิ่งใด And by having control over the mind, then the mindfulness will be able to think before you speak. ถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ดีความสุขใจความสบายใจก็เกิดขึ้น And if one only speaks in good, wholesome ways, then this will create happiness in one's heart as well. ถ้าเราคิดว่าจะกระทำในสิ่งใดก็ใช้สติปัญญาพิจารณาดูว่าการกระทำอันนั้นไม่เดือดร้อนต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเราก็ให้กระทำในสิ่งนั้น And if one wishes to do anything, perform any actions, then if one sees that whatever one wants to do, it does not harm oneself, harm other beings or society in general, then one can go about performing such actions. สติปัญญาซึ่งเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี้ The mindfulness and wisdom that arises through the practice of moral virtue, concentration and wisdom จะมีกำลังที่จะพิจารณากั่นกรองละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้มันเทาบางไปจากจิตใจเราทีเล็กทีน้อย will have the strength to gradually go about filtering out or screening out the mental defilements of greed, anger and all suffering from within the mind. ถ้าเราทั้งหลายพยายามมีสติมีปัญญาตามรักษาจิตของตน And if we have mindfulness and wisdom guarding and watching over the mind, เมื่อเราเห็นความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเราก็ใช้สติปัญญาหาสาเหตุของความทุกข์ then when one sees that the mind is experiencing suffering, then one must seek out the cause of this suffering และใช้สติปัญญาหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา and use these faculties of mindfulness and wisdom to seek out a way of practice to go beyond this suffering. ใจของเรานั้นก็จะพบความสุขที่แท้จริง And in doing so, the mind will experience true happiness. เพราะฉะนั้นความจริงสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของมนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลายหรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็ตาม Therefore, in the world, whether it be human beings, sentient beings in general, or all material objects, ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่และมีความแตกต่างที่สุด everything, once taking being, goes through a process of change until ultimately breaking apart. ถ้าใจเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของสรรพสิ่งทั้งหลายใจเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเรา And so if the mind is able to see the impermanence and absence of self in absolutely everything, then the mind will begin to let go of its attachment towards everything. ดังเช่นพระญาณโกฏัญญะที่ท่านมีปัญญาเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา And it's just like the venerable Kondanya in the time of the Buddha, who saw that everything that is of a nature to arise must cease. เมื่อภายในจิตใจท่านเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายตัวเองของร่างกายบุคคลอื่น And therefore, within his heart, when he saw the impermanence and absence of self, of his body and mind, ของวัตถุธาตุทั้งหลายของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง of all material objects and all the mental contents, ใจของท่านจึงบรรเทาเบาบางไปจากความโลภความโกรธความหลง
his mind was then relieved of suffering, ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็น้อยลงไป and his attachment towards self-identity was also lessened. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายผู้ซึ่งมีความศรัทธาในพรพุทธศาสนา Therefore, all of you who have faith or confidence in Buddhism, มีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้อง having the mindfulness, the wisdom and the right view, ในการที่จะปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ in wanting to go about developing yourself in accordance with the teaching of the Buddha, เราก็ต้องอาศัยความอดทนความเพียรภายในจิตใจของเรา then you must be patient and put forth effort in doing so, ที่จะละสิ่งที่มีดีไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต so as to let go of all that is bad or unwholesome from the mind in each and every moment that it arises, มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ having the patience and effort to always go about developing or cultivating one's heart by following the teaching of the Buddha. นับได้ว่าพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ซึ่งได้เคยบำเพ็ญบุญบารมีมาแต่อดีตพอสมควร Therefore, it can be considered that everybody here is somebody who, in the past, would have developed some wholesome supportive conditioning, จึงมีนิสัยปัจจัยที่ส่งผลให้มีความพยายามที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง which here in this lifetime has borne fruit in making one wish to seek out true happiness, หรือแสวงหาความพ้นทุกข์ that is to go beyond all suffering. เพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายพึงพยายามปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ Therefore, everybody should always be going about cultivating their minds by following the teaching of the Buddha, because doing so will lessen the number of future rebirths until ultimately realizing Nibbana. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นในพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ And so for this evening, I will end the talk here. ใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะ If anybody has any questions, please feel free to ask. Yes. I had an interesting question. Someone asked, why do all the Ajahns seem to always say very similar things or say the same thing again and again? Like it's always the same kind of talk, speaking the same kind of thing. Could Ajahn explain why the Dhamma talks are always quite similar in nature? Always repeated to us. Is this of a number of different teachers, is it? Generally, it seems to be a common theme that the material is repeated. I mean, not in a bad way. It's certainly very helpful. It's not in a offensive way. It was just something that someone had asked. I was thinking that Ajahn might be able to explain that to us. ครับเขาก็ถามในลักษณะว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะจับผิดกับพระหรือครูบาอาจารย์ที่มาสอนที่นี่แต่บางที่ก็ฟังแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายท่านก็สอนในลักษณะคล้ายๆกันก็ย้ำในแนวเดียวกันตลอดก็ถ้าไม่ถึงก็เป็นอย่างนี้ครับก็บางที่ก็อาจในลักษณะอาจจะไม่ค่อยหลากหลายก็เป็นกับว่าจะไปย้ำในแนวเดียวกันตลอดนะครับ ก็หนทางพ้นทุกข์หรือทางบัตรมีเส้นทางเดียวมีเส้นทางเดียว It is because the way to go beyond suffering, there's only one way, there's only one path. ก็พระพุทธองค์บอกว่าใบไม้ในป่ามีเป็นจำนวนมากแต่รู้จักใบไม้เพียงกำมือเดียวก็สามารถที่หมายถึงรู้จักทำรู้จักใบไม้เป็นกำมือเดียวก็พ้นทุกข์ได้ It's like the Buddha gave an analogy of in the forest there's a great many leaves in the forest, but
if you just take a handful of leaves, that's all you need to know to go beyond suffering. ในคำสั่งจริงๆแล้วในคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยมีเส้นทางเดียวทางพ้นทุกข์นะทางความพ้นทุกข์คือการบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทและบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อมีสติปัญญาที่จะรู้แจ้งในยสัจทั้ง4ประการ In truth, in the Buddha's teaching, there's only one way of practice, one path of practice to transcend all suffering, and that is to go about performing goodness and generosity, practicing moral virtue, concentration and wisdom, so as to give rise to wisdom to have insight into the Four Noble Truths. พระพุทธเจ้าทุกองค์ก็สอนอย่างนี้พระหลานสาวกทั้งหลายก็สอนแบบนี้ถ้าสอนมีในเส้นทางเดียวกันแทนที่จะพิจารณาว่ามันก็ถูกต้องนะ Because all Buddhas have taught in the same way, and all Arahant disciples have also taught the same theme of the way of practice. Isn't this a way of reminding us and keep telling us, repeating it again and again, because we beings are so deluded that we keep forgetting. So every time the teacher needs to remind us. เพราะว่ามันน่าจะเป็นเวลาครูบาอาจารย์มาย้ำในคำสอนอันเดียวกันตลอดเพราะว่าคนก็ชอบลืมความหลงในใจของคนก็พาให้เขาแบบไปลืมคำสอนก็เลยก็ต้องกลับมาย้ำอีกทีก็จริงๆแล้วถ้าใครฟังธรรมธรรมาเนี่ยนะเฉพาะธรรมานะมันก็เหมือนเดิมถ้าคนรู้จักฟังเหมือนเดิม In truth, anybody who listens to my teaching, they will see that there's a great similarity always amongst the teaching. ใช่กิเลสภายในจิตใจของคนเราคือความหลงนะทำให้เราประมาทในชีวิตนี้ก็มาย้ำเตือนว่าอย่าทิ้งการบำเพ็ญศีลนะอย่าทิ้งการบำเพ็ญสมาธิเจริญภาวนา Because the delusion in the mind of people always steers them away from the path. They always forget the path of practice, and so all I do is reiterate, keep telling them to you don't forget to practice moral virtue, don't forget to practice concentration, and don't forget to be cultivating your mind so as to give rise to wisdom. คนในโลกนี้นะ 90% ไม่รักษาศีลห้า In this world, at least 90% of people are not keeping the 5 precepts. เนี่ยความหลงที่ครอบงำจิตใจทำให้กระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่จึงประสบความสุขและความทุกข์สลับกันไป That's because delusion is controlling or dominating their mind, and so in their lives, due to this delusion, they will always go about performing bad or immoral deeds, and at times they will experience happiness, sometimes they will be experiencing unhappiness, and life will just be going by this. ทำไมถึงสอนเหมือนเดิมศีลห้ารักษาได้ไหมล่ะ Why keep teaching the same way? It's like, is anybody always keeping the 5 precepts? แล้วสมาธิทำได้ทุกวันไหมล่ะ And what about concentration? Are you practicing every day? เนี่ยถ้าเราไม่มีความอดทนไม่มีความเพียรที่จะเอาโอกาสหาเวลาสำรวมในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินจงกรมแต่ใจเราปรารถนาความสงบแต่เราไม่ทำสาเหตุที่จะให้ใจสงบมันก็ไม่พบความสงบ If one does not have the patience and put forth the effort and to develop concentration to go about this practice, then they will not create the conditions which will make the mind peaceful or will make them go beyond suffering. ตอนที่จะมาออกบวชท่านมาเห็นว่าความสุขในโลกมันมีอยู่แต่ว่าความสุขในโลกเนี่ยอาตมาเห็นว่ามันเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น When I was thinking of ordaining, I saw that in the world that happiness can be obtained, but then I also was aware that it was a very small kind of happiness. เราปรารถนาความสุขที่ยิ่งใหญ่ปรารถนาความสุขอันไพบูลย์ Because in truth, I wish for the greater kind of happiness. การสละในการแสวงหาความสุขเล็กๆน้อยๆน่ะเราสละทั้งชีวิตของเรา In sacrificing the smaller kinds of happiness, then I was prepared to sacrifice my life.
ในการที่จะทิ้งชีวิตเลยให้กับการประพฤติบัติการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง sacrificing my life so as to just go about this practice of practicing moral virtue, concentration and wisdom to actually realize true happiness. เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างก็ต้องลงทุนเพื่อหวังผลกำไรผลตอบแทนนี้ถ้าเราปรารถนาที่จะพบความสุขแท้จริงบางครั้งเราต้องเสียสละความสุขทางโลกความสุขเล็กน้อยเพื่อที่จะแสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น In doing any kind of business, people have to make some kind of investment to receive a profit. And it's the same in spiritual practice. If one wishes to meet with true happiness, then one has to make this investment of fully giving oneself to the practice. ผู้ที่ต้องการพบความสุขทางใจด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมีก็ต้องให้เวลาในการนั่งสมาธิเดินจงกรมทำความเพียรให้มากใจจึงจะพบความสุขของสมาธิ For anybody who wishes to experience the happiness that can be obtained through the peaceful mind, the peaceful mind of concentration, then one has to devote a lot of time to doing this, to practicing meditation. ถ้าใจของบุคคลใดได้พบความสุขของสมาธิก็เห็นความแตกต่างว่าความสุขในรูปสิ่งที่รสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นความสุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเทียบกับความสุขของจิตไม่ได้ For anybody who is able to experience the true peace and happiness that can come about through concentration, then they will see that the happiness that can be obtained through sensory contacts or through material objects is actually a very small kind of happiness. They can't be compared. แต่คนทั้งหลายโดยมากไม่เคยสัมผัสกับความสุขของสมาธิจึงหลงเพลิดเพลินในการที่แสวงหาความสุขทางวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอกแต่เพียงเดียว However, most people, they never experience this happiness which can be obtained through concentration, and so therefore they just go about seeking out happiness in the world through sensory contacts and material objects. แต่บุคคลซึ่งมีปัญญาก็อาศัยความสงบของสมาธิเพื่อเป็นบาดฐานแห่งสติปัญญาในการที่จะพิจารณาละความโลภละความโกรธละความหลงให้สิ้นไปจากใจ However, those who have mindfulness and wisdom will use the strength of concentration that they have obtained as a foundation for the development of wisdom, so as to relieve the mind of greed, anger, and delusion. บุคคลนั้นก็จะพบความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจของตัวเอง And in doing so, such a being will meet with true happiness in one's heart. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายมีความปรารถนาความสุขภายในจิตใจของเราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะฝึกขัดอบรมจิตใจเราให้สงบด้วยการนั่งสมาธิเดินจงกรม Therefore, when you wish to experience true happiness in your life, you need to have patience, endurance, and put forth the effort to go about sitting and walking in meditation so as to make peacefulness or calmness arise within the mind. พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านทำแทนพวกเราไม่ได้ The Buddha and his arahant disciples, they are not able to do the practice for us. ความเมตตาของพระพุทธเจ้าท่านก็อยากปรารถนาให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์แต่ท่านไม่สามารถที่จะทำแทนได้ท่านจึงวางหลักธรรมคำสอนไว้ให้พวกท่านทั้งหลายได้น้อมนำมาประพฤติบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ The boundless loving kindness of the Buddha was that he wanted all beings to go beyond suffering. However, he was not able to do it for them, and so he laid down a path of practice for us to follow, which when taken up in practice can lead us out of suffering. ถ้าเราทั้งหลายประพฤติบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์เราก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมและทำให้จิตใจเป็นธรรมขึ้นมาได้ And if we practice in accordance with the teaching of the Buddha, then we will know and see the Dhamma for ourselves. The heart will be one with the Dhamma. ธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ไม่มีการล้าสมัย The teaching of the Buddha is never outdated. ถ้าบุคคลใดตั้งใจประพฤติบัติจริงก็จะพบกับธรรมะหรือจิตใจเป็นธรรมขึ้นมา For anybody who is sincere in their practice, determined in their practice, then their heart will know and see the Dhamma, become one with the Dhamma. เราต้องเห็นก่อนว่าเห็นกิเลสในใจเราว่าเรามีกิเลสอะไรอยู่ในใจเรา
เรามีความทุกข์จากความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจอยู่ภายในจิตใจเราก็ต้องหาทางที่จะละกิเลสออกจากใจเรา One has to see the mental defilements in one's own heart, see the greed, the anger, the satisfaction and dissatisfaction, and the suffering that this causes in one's heart, and therefore seek out a way to go beyond this suffering. ถ้าเราไม่เห็นความทุกข์จากความหลงจากกิเลสซึ่งมีภายในจิตใจเราคนทั้งหลายก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ If one does not see or comprehend the state of suffering in one's life, then it's not possible to go beyond suffering, go beyond dukkha. เพราะใจนั้นจะหลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์มีความยินดีมีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส Because the mind will just deludedly go about enjoying life in the world, experiencing sensory happiness or sensory contacts. มีความพอใจในการที่จะแสวงหาวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ And the mind will be satisfied just to go about seeking out happiness through from material objects. ขออภัยนะขอถามหน่อยว่าถ้าทุกคนหมดลมหายใจทุกวันนี้ในขณะนี้หมดลมหายใจไปเลยอะไรที่โยมอะไรนำติดตามไปได้ทรัพย์สมบัติบ้านที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สมบัติทั้งหลายโยมนำติดตามไปได้ไหม Forgive me for asking quite bluntly, but say if everybody in this room was to die right at this present moment, all of the wealth that one has accumulated up until now in the world, one's house or any other objects that one has, can you take any of this with you? ร่างกายของคนเราเนี่ยเขาก็ไปเผาเป็นเท่าธุลีหรือไม่ก็ฝังเป็นธาตุดินธาตุน้ำก็ธาตุลมธาตุไฟไปตามธรรมชาติแค่นั้นเอง One's body will just be cremated or buried where it returns to the elements of earth, water, air and fire. พยายามใช้สติปัญญาพิจารณาถึงความจริงของร่างกายอย่าไปหลงร่างกายที่สมมุตินี้ให้มากมายนะ Use your mindfulness and wisdom to reflect upon the truth of this body. Do not go deludedly indulging in the body. แต่มีปัญญาในการที่จะอาศัยร่างกายนี้บำเพ็ญบุญบารมีให้ยิ่งขึ้นไป But have the wisdom just to go about making use of this body so as to go about developing goodness in one's life. Yes, please. Thank you, Ajahn, for the talk. Can you talk a little bit more about the concentration and wisdom, the relationship between those two things? I understand from what you were saying that the wisdom follows the concentration automatically. Is it similar? Let's say if I have an object in hand, it falls down to me because of gravity. If I develop my concentration as the gravity, is wisdom coming the same way? Can you give that example once again? Wisdom and gravity? The object in your hand falls down because of the gravity. Right. If one develops concentration, is the wisdom coming straight away? Okay. โยมก็ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่าง สมาธิกับปัญญาเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ก็พูดถึงก็สมาธิก็เป็นพื้นฐานของ เป็นบาฐานของปัญญาก็ถ้าปฏิบัติแล้วก็ทำสมาธิได้ปัญญามันจะเกิดเองไหมอาจารย์โดยธรรมชาติมีซึ่งรับคมเนี่ยมีซึ่งรับคมระวางไว้เฉยมันจะเกิดประโยชน์ไหม If you take a knife and sharpen it until it's like razor sharp and just put it down, is it of any use, that knife? ถ้าอยากให้เกิดประโยชน์มีซึ่งรับคมแล้วอยากให้เกิดประโยชน์ก็ไปหั่นเนื้อหั่นผักหรือไม่ก็ฟันกิ่งไม้ทวารที่เกะกะโลกลุ่มเรา A knife which has been well sharpened, if you want to be of use, then you have to go and cut things with it, like vines or cut food, vegetables, or anything. การทำสมาธิเพื่อให้จิตมีกำลังมีพลังสติปัญญาเกิดขึ้น So we develop concentration so as to make the mind strong, to give rise to this energy of mindfulness and wisdom. สมาธินี้จะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อความสงบของใจเกิดขึ้นสติปัญญาเกิดขึ้นใช้สติปัญญามาพิจารณาในสิ่งที่ใจเรายึดมั่นถือมั่น Concentration will be of benefit in terms of once the mind has been calmed and made peaceful, then the strength of this mindfulness has to then investigate the things which one is attaching to so as to give rise to wisdom and let these go. เช่นใจเรายึดมั่นถือมั่นในลมความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ
จึงก่อให้เกิดความทุกข์เนี่ยเราใช้สติปัญญาพิจารณาละวางอารมณ์ออกไปจากใจของเรา When the mind is experiencing dukkha or suffering due to the emotions of greed or anger, satisfaction and dissatisfaction, when these arise within the mind, once mindfulness and wisdom is aware of these, it will seek out the skillful means to actually reflect upon these and let them go from the mind instead of attaching to them. แต่เดิมใจเราหลงยึดมั่นถือมั่นว่าในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราแต่เมื่อเราบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญาสติปัญญาเกิดขึ้นเราต้องใช้สติปัญญามาพิจารณาร่างกายค้นคว้าเข้าไปให้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความแตกต่างที่สุด Previously, the mind, due to ignorance, has always been attaching towards the body, identifying with it as being oneself. However, when mindfulness and wisdom have arisen due to the practice of moral virtue being a foundation for concentration, and concentration giving rise to mindfulness and wisdom, due to the strength of all these, then it is mindfulness and wisdom that can actually start reflecting upon the true nature of the body so as to let go of one's attachment to it, seeing that the body is of a nature to one's being born. It goes through a process of change until ultimately breaking apart. เปลี่ยนใจซึ่งใจเราเคยหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเราให้ใจเรามีความเห็นที่ถูกต้องที่มีความเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ Investigating the truth of the body so that ultimately it gives rise to this right view to see that the body is not the mind and the mind is not the body. นักพจน์ฤาษีชีไพรสมัยครั้งพุทธกาลหรือดำเนินต่อมาทุกวันนี้เขาบำเพ็ญฌานสมาบัติคือบำเพ็ญสมาธิเพื่อให้ใจสงบแล้วก็ยึดเอาใจนั้นเป็นความสุขที่แท้จริงเป็นพระนิพพานจึงไม่สามารถที่พ้นไปจากความทุกข์ได้ Even in the time of the Buddha, there were a great many ascetics and hermits who devoted all their time to the development of concentration, and they actually got stuck or attached to the peacefulness, the bliss that they get from concentration, and took that to be the highest object of the practice, and so they were never able to go beyond suffering. เขาอยู่กับความสงบของสมาธิอยู่กับความสุขของสมาธิ They just abided with the happiness of concentration. เขาไม่ก้าวเดินทางปัญญา But they never actually moved forward with wisdom. ในสมัยที่พระพุทโธยังบำเพ็ญบุญบารมีสร้างบารมีที่จะพัฒนาเป็นที่จะพัฒนาตรัสรู้อนุตตรธรรมาสโพธิญาณท่านก็ไปศึกษาสมาธิจากอารามดาบทวัฏกดาบทศึกษาการทำสมาธิการบำเพ็ญฌานสมาบัติ In the time when the Buddha, before his enlightenment, as he went out on his quest for enlightenment, he studied concentration with two very famous teachers, one called Uddaka Ramaputta and also Alara Kalama, practicing their teaching so as to practice very advanced states of concentration. จนทำให้จิตของท่านนั้นได้ฌานได้รูปฌานและรูปฌานปรากฏขึ้นในใจ Practicing to the extent that he was able to enter the states of absorption, the jhanas, whether it be the form or formless jhanas. แต่พระพุทโธมีสติปัญญาที่เห็นว่ายังไม่ใช่ความบรรทุกข์ที่แท้จริงยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงท่านเลยก้าวเดินทางปัญญาในการที่ใช้สติปัญญามาพิจารณาร่างกายมาพิจารณากิเลสภายในใจ However, for the Bodhisattva, for the Buddha to be, he actually had the wisdom to actually realize that what he'd cultivated at that time was not still the highest, it still was not true happiness. And so he moved on in his practice and used his mindfulness and wisdom to investigate the truth of the body and mind. เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็เป็นการที่ทำให้ใจนั้นสงบทำให้ใจนิ่ง Therefore, the practice of concentration or meditation is done in order to make the mind calm or still. เมื่อใจสงบนิ่งก็จะมีสติมีปัญญาที่จะเห็นกิเลส Once the mind has been calmed, then one will have the mindfulness and the wisdom to actually start to see the mental defilements. แล้วใช้สติปัญญานี้ค้นคว้าหาทางละกิเลสออกจากใจ And then you have to use this mindfulness and wisdom to actually seek out a way to remove these defilements from the mind, to let them go from the mind. ใจของคนเรามีความหลง
มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจก็เลยเป็นใจที่สกปรกไม่สะอาด In our hearts, they are possessed of greed, anger, and delusion, and so it can be considered that the hearts are dirty, they're unclean. เหมือนกับน้ำเนี่ยน้ำที่สกปรกเต็มด้วยสีแดงสีเหลืองสีเขียวที่ปนอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่ใสน้ำที่สกปรกเต็มด้วยสีแดงสีเหลืองสีเขียวหรือเต็มไปด้วยความสกปรกน้ำจะไม่ใสแต่ถ้าน้ำนิ่งเมื่อไหร่นั้นสสารเรียงตัวเมื่อไหร่น้ำจะใสเมื่อน้ำใสเราจะมองเห็นวัตถุสิ่งของที่อยู่ใต้ท้องน้ำเราก็สามารถที่จะหยิบเอาสิ่งของที่อยู่ใต้ท้องน้ำออกมาได้ It's like water that is in a large vessel. If it's all stirred up and agitated and it becomes all murky, you're not actually able to see what's at the bottom of that big water pot. However, when the water is allowed to become calm and still, you're able to actually see right down to the very bottom and see what's in there. ใจที่ไม่สงบจะไม่เห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจเพราะใจนี้จะหลงคิดว่าอารมณ์เป็นใจของตัวเองจึงไม่เห็นอารมณ์แต่ถ้าใจสงบมีความสงบเกิดขึ้นมีสติมีสมาธิเกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจะเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเราจะมีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์แล้วก็พิจารณาปล่อยวางอารมณ์ได้หรือละอารมณ์ได้ง่าย An unpeaceful mind is unable to actually see the thoughts, moods, and emotions that arise within the mind, and will always be attaching to them as considering the mind to be oneself. And so this is due to the mind being unpeaceful. However, once the mind has been calmed and stilled, then one's mindfulness will be able to see the arising of any thoughts and emotions and actually see that they are actually separate to the mind. And then the mind will be able to reflect in ways so as to let them be letting them go from the mind, so as to make the mind free from thoughts, moods, and emotions. สรุปว่าเมื่อทำสมาธิทำจิตให้สงบแล้วเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นถ้าเห็นกิเลสคือความโลภความโกรธความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้บรรเทาวังไปเรื่อยๆ Therefore, in conclusion, when one has practiced meditation and made the mind peaceful, then one uses one's mindfulness and wisdom so as to go about investigating greed and anger and suffering within one's heart and find ways to be letting them go from the mind so as to allay any suffering within the mind. เมื่อทำสมาธิจิตสงบแล้วเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเห็นความทุกข์ทางร่างกายว่าทำไมเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่สบายเราเป็นทุกข์เราก็ใช้สติปัญญาค้นคว้าดูว่าทำไมเราต้องทุกข์กับร่างกายที่สมมุตินี้ร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาจริงหรือไม่เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นว่าร่างกายคนเราประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเป็นชั่วคราวเท่านั้นมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปที่สุดก็มีความแตกสลายตามธรรมชาติใจถ้าเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ใจจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน Once the mind has been made peaceful and mindfulness and wisdom arises, then say, for example, if one was to experience sickness, one would be able to reflect upon the body at that time and actually see that one is not able to command the body to be free from sickness. And one can reflect to see that the body is merely made up of these elements of earth, water, air, and fire that bind together temporarily, taking birth. One goes through this process of change until ultimately breaking apart. And then when one starts to reflect like this, the mind will begin to gradually let go of its attachment towards the body and its identification with the body as being oneself. There's one at the back. Sorry, this one was at the back first.
เวลาคนเราเห็นพวกญาติพี่น้องหรือญาติที่เรารักกันเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าเขากำลังจะตายอยู่นะครับ เห็นว่าคนนี้ก็มีความทุกข์แต่บางที่เราไม่สามารถที่จะเขาไม่เคยฝึกการทำสมาธิหรืออะไรก็เลยเขาไม่สามารถที่จะทำสมาธิหรือว่าพิจารณาร่างกายเราก็ต้องช่วยคนในลักษณะนี้ยังไงครับเพราะว่าก็เป็นทุกข์ต่อตัวเราเองด้วยครับเวลาเห็นญาติเป็นทุกข์ยากเหมือนกันนะทุกคนมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมดีได้ผลที่ดีใครทำกรรมไม่ดีได้ผลที่ไม่ดีนี่ทุกคนเป็นไปตามกรรม It's quite difficult in this situation because all beings go according to their karma, and so beings they're born of their karma. We inherit the results of our karma, and we abide supported by our karma. And so anybody who does good deeds receives good favorable results. Bad deeds you receive unfavorable results. And so once again, beings just go according to their karma. เพราะฉะนั้นทุกๆคนในห้องนี้ต้องไม่ประมาทในชีวิต Therefore, this is why everybody here in this room should be not be negligent in how you go about living or using your life. ต้องพยายามบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา Always going about developing moral virtue, concentration and wisdom. บำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท Developing all that is good and doing so to the utmost. เมื่อถึงคราวคับขันเมื่อตัวเรามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนความชราเบียดเบียนมรณะภัยกำลังจะเกิดขึ้นเราก็จะมีสติมีปัญญาที่จะรู้จักช่วยเหลือตัวเองหรือตนเป็นที่พึ่งของตน Because at the time where as one either gets old or is experiencing a terminal illness or at the time of death, say if it's a natural death, then one will have the mindfulness and wisdom through having practiced and reflected to know the true nature of the body, and one will be one's own refuge at that point in time. เมื่อถึงคราวคับขันเราไม่สบายร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้แต่เราจะมีสติมีปัญญาที่จะกำหนดจิตให้สงบด้วยการทำสมาธิเพราะเราเคยฝึกแล้วขณะที่เรายังไม่ป่วย And at such a time as this, say if one is sick and just lying there not able to do anything, due to the fact that one has previously practiced, one will have this develop the skill in how to make the mind peaceful. เมื่อจิตเราเกิดความสงบขึ้นมาเราก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนเพื่อให้ใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ And at that time, through having made the mind peaceful, then one will be able to use one's mindfulness and wisdom to reflect upon the body at that time, to see the true nature of the body as being impermanent and absent of self. เมื่อใจเราพิจารณาว่าร่างกายคนเรานี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีความเกิดขึ้นและมีความแตกต่างตามธรรมชาติใจเราจะวางความยึดมั่นถือมั่นในกายแล้วเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเวทนาว่าเวทนานั้นเป็นอาการเนื่องด้วยกายมีความเกิดขึ้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเมื่อใจเราเห็นกายไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงใจเราก็จะปล่อยวางทั้งร่างกายและเวทนาใจเราก็จะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดขึ้น And at that time, when reflecting upon the body as one is sick and one sees that the body is merely comprised of these elements of earth, water, air and fire, when one sees this, one will be able to start letting go of one's attachment towards the body, seeing that these elements they just come together temporarily and then break apart. And so as when the mind starts letting go of its attachment from these, the mind will become peaceful once again. And also the mind will be able to reflect upon any painful feelings that are arising at that time and actually be able to start letting these go as well by seeing that the fact that feelings are one thing, the mind is another thing, and the body is another thing, they're all separate. เราก็จะมีหลักมีที่พึ่งในใจเราที่พึ่งในการรักษาศีลที่พึ่งในการทำสมาธิที่พึ่งในการมีปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่สมมุติได้ And one will be one's own refuge at that point of time due to the fact that one has gone about developing moral virtue, concentration and wisdom. แต่จิตของคนที่ว่าไม่เคยบำเพ็ญศีลไม่เคยบำเพ็ญสมาธิเมื่อถึงคราวคับขันเราจะบอกให้เขาทำสมาธิมันก็ทำไม่ได้เพราะเขาไม่เคยฝึก
However, for anybody who has never kept moral precepts or never practiced concentration, then at a point in time in their life, say when they're terminally sick or they're approaching death, then it's very difficult to actually try and help them to actually practice developing concentration. ขนาดคนที่มีสุขภาพร่างกายที่เป็นปกติจะฝึกทำสมาธิภาวนายังเป็นสิ่งที่ยากเลย Because even people that are in good, strong health find it difficult to develop concentration. แล้วคนที่มีอาพาธมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นมีทุกเวลาเกิดขึ้นจะกำหนดจิตให้เป็นสมาธิก็ยิ่งยากใหญ่ So therefore, anybody who is experiencing sickness or strong physical pain, then it's actually very difficult for them to actually learn or try and make their mind peaceful at that time if they've never gone about doing it before. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องพยายามบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเมื่อถึงคราวคับขันเราก็สามารถที่จะประคองจิตของเรานั้นให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ That is why it is necessary for us not to be heedless in how we go about living our lives while we still have good health, to go about developing goodness to the utmost of one's ability, so that at the time of death one will have the strength of mind and the wisdom to actually reflect upon the true nature of the body and mind and let go of attachment towards everything. ถ้าโสดาบันผลเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตท่านไม่หวั่นไหวเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจท่านไม่สะดุ้งกลัว For one who has attained to the first level of enlightenment, the stream enterer or the sotapanna, when they experience strong physical, when they experience sickness, their mind is not affected by this, or at the time of death, their mind is completely unruffled or unperturbed. เพราะก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรมนั้นท่านพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ของร่างกายนี้ท่านเห็นแตกก่อนแตกท่านเห็นตายก่อนตายจิตท่านเลยปล่อยวางสมมุติจิตท่านก็ถึงวิมุตติ Because before their actual attainment to that level of enlightenment, they were able to see the impermanence and absence of self, of the body, and so they've been able to let go of attachment towards the body to some degree. They have actually seen the breaking apart of the body before it actually physically breaks apart. เพราะฉะนั้นเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นท่านจะมีปัญญาดูแลรักษาร่างกายตามหน้าที่แต่ร่างกายนี้จะหายก็ช่างไม่หายก็ช่างใจท่านจะไม่ทุกข์ And at the time when they're experiencing sickness, they will just take care of the body as is necessary, but the mind will not be affected or be suffering on account of the body. Whether the body gets better or not is not important. เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายใจท่านก็ไม่สะดุ้งกลัว And at the time when the body is about to die, they will not have any fear about death. เพราะบุญกุศลบุญบารมีที่ท่านสั่งสมไว้จนถึงขนาดนั้นท่านรู้ว่าเมื่อร่างกายแตกดับแล้วสุคติภพเป็นที่ไป Because all the goodness that has been developed in their life up until that point, they will have the confidence that at the time of death, their mind will move on to a favorable rebirth. ท่านรู้ว่าจิตของท่านนั้นจะเวียนตายเวียนเกิดในภพทั้งหลายไม่มีชาติที่แปด And they know within their heart that that the traveling through samsara, the number of future rebirths for them will be no more than 7. There will be no 8th rebirth. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรที่จะพยายามปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราในขณะที่เรายังมีสุขภาพที่ดี This is why it's important that everybody goes about practicing while they're still healthy and strong. อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะชีวิตของมนุษย์เราของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมามีความไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนคือทุกคนหนีไม่พ้นมรณะคือความตาย We should not be heedless or negligent in how we go about living our lives, because life is very uncertain. The lifespan of each person is very uncertain. But one thing that is certain is that everybody is unable to escape death. ความไม่แน่นอนของชีวิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยบางคนเราเกิดขึ้นมาเราคิดว่าเราจะประมาทเราคิดว่าเราจะอาจจะมีชีวิตถึง80ปี90ปีแต่ความไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นมาได้คือว่าบางครั้งในระหว่างที่ดำเนินชีวิตเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเปลี่ยนเปลี่ยนทำให้เสียชีวิตเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาตัดรอนทำให้เสียชีวิตเนี่ยก็ทำให้เราหมดอายุขัย
And what is the uncertainty of life? For most people, when they are young, they like to think that they're going to live to be a ripe old age of being 80 or 90. However, at any time, uncertainty can enter into their life, and this is the uncertainty of experiencing terminal illness or having fatal accidents. And when these arise in one's life, then life is cut short. Thank you for your talk, Ajahn. I'd just like to know, earlier today you spoke about desensation and not to get deluded by emotions such as anger or sadness. But with all the injustices happening in the world, in light of the recent terrorist attacks and so on, and the Buddhism teachings of sharing your love and compassion for others, how would you, what advice can you offer in terms of people who are very active socially and also caring in terms of social welfare? People that are active and caring of what benefit they... People who are like they're really into social work or they care about the community to a certain extent. How do you not feel anger or sadness when you see injustices happening in the world? สำหรับคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยทั่วไปเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในโลกอย่างเช่นมีการก่อการร้ายแบบที่เราเพิ่งเห็นใน2 วันนี้นะครับ เราก็ต้องทำยังไงเพื่อจะไม่ให้เกิดความโกรธความไม่พอใจในใจของเราครับเวลาเห็นว่าโลกก็คือเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องพยายามวางใจให้เป็นกลางเป็นเบกขาว่าสัตว์โลกนี่ย่อมเป็นไปตามกรรมอันนั้นแล้วแต่กรรมมันโลกเนี่ยภายในจิตใจคนมันมีความโลภความโกรธความหลงคล้องในจิตใจกันก็แข่งแย่งชิงดีกันทำร้ายร่างกายทำลายชีวิตกันไปตามเรื่องของกิเลสในโลกนี้แต่ว่าเราได้ยินปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกในสังคมแต่ละที่เนี่ยเราไม่สามารถช่วยอะไรได้เราก็ต้องวางใจเป็นเบกขา People have to learn how to develop equanimity, an equanimous attitude towards some things, because the world, people go through the world according to their karma. Many of the results that they experience in their life is due to karma, and the world, beings go about in the world with the influence of greed, anger, and delusion. And so within the world there's always going to be people, like we're saying, like compete with people in ruthless ways, harm people, kill people. When the mental defilements dominate the minds of human beings, then there will always be actions like this taking place within the world. And you just have to accept that this is a truth of the world and learn to have an equanimous attitude when such things are happening within the world. People that are harmed like that, it's there often. It can be put down as it's like their karma at that time that they must experience this. Okay, so it's after 9 o'clock now, so just one last question. I would like to ask just the general questions about the 5 precepts. One of them is don't lie. So what about Ajahn thinks about white lie? ในศีล 5ครับก็ศีลข้อที่4ก็คือห้ามโกหกนะครับแต่ว่าการโกหกเล็กน้อยที่ไม่สร้างความทุกข์ให้ใครครับท่านอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับอาจารย์คิดว่าถ้าเราจะเอาสัจจะบารมีเอาศีลบารมีแล้วก็ไม่โกหกเลยพูดแต่ความจริงเป็นสัจจวาจาดีกว่า If you're really going to hold on to the precepts and also develop there's a spiritual quality called satya. It's like integrity and truthfulness, where you stick to your word, what you're going to do. If you're intent on maintaining the precepts, then it's better not to lie. การที่เรามีสัจจวาจาจะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งในสัจจะบารมี Because having this determination just to be truthful and honoring your word and what have you will create a strength of mind. อาตมาตอนเป็นเด็กเรียนชั้นประถม2ประถม3หรือน่าจะ6-7 ขวบ 6-7 ขวบประมาณนั้นแหละ
7-8 ขวบเนี่ยช่วงนั้นนะจะรู้สึกว่าไม่ชอบคำพูดที่โกรธ As a young boy, when I was about 7 or 8, I can clearly remember having this feeling that I didn't like it when other people were lying. แล้วก็จะฝึกตนด้วยการพูดแต่ความจริงจะไม่ชอบในสิ่งที่พูดโกหกหลอกลวงกันเราก็ตั้งสัจจะว่าเราจะพูดแต่ความจริงแล้วการพูดความจริงเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกภายในใจว่าเราสบายใจ And at that time I was quite determined that seeing that I didn't like it when other people were like telling fibs or lies, that I would not do that. And if one holds on to that, only speaking the truth, then you will see that it actually gives rise to an inner strength and actually a sense of ease because you're not lying. การประพฤติตนมาเช่นนี้ตั้งแต่เด็ก 7-8 ขวบอะไรเงี้ยจนมาถึงอายุ 17-18 เพื่อนในกลุ่มก็จะขนานนามอาตมาว่าให้คนโกหกไม่เป็น So always having practiced like that, lived like that from the young age of like 6 or 7, by the time I was in my late teens, many of my friends gave me a nickname as one who doesn't know how to lie. มันปลูกฝังเป็นนิสัยจนในกลุ่มก็รู้ว่าถ้าต้องการหาความจริงก็มาถามเราก็จะได้ความจริงทุกอย่าง Therefore, it became a trait of mine to be like that. And in the group of friends that I had, they all knew that if they ever wanted to know the truth of anything, they should always come and ask me. เด็กๆก็ไม่มีเรื่องเสียหายอะไรมากเพียงแต่ว่าพูดหลอกเล่นล้อกันเล่นไม่พูดความจริงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่สำหรับคนอื่นจะหลอกลวงยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่งั้นทุกคนจะมาถามเราถามหาความจริง Because quite often for kids or for teenagers, quite often a lot of the fibs and stuff that they're telling to each other, these small lies, they're quite harmless in a way. But then I could see that in my group of friends, if they ever really wanted to get down to the truth of something, then they'd come and ask me, because they knew I was somebody that didn't do that. Yeah. Okay. Okay, so we can pay respects to the shrine and then head off.